Dapat baga ka na. Hi guys, shout out po sa pamilya ko. Naka-TV na po ako. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahe sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified gwaping. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified gwaping. Mabigat ang timbang. Certified gwaping. Kasi nakikita na, gagabay mo. Kaya.